Eh? Oh boy, e be like fowl don dey chop fowl. Don tire. Sure. Which kind country be this? Senator Nnamani, na you talk this word, daddy. No na. This word no suppose come from you. E suppose be somebody for the Igbo land wey be say dem no know. Na go talk all the kind. No be you na. Former governor of Enugu State, Senator Chimaroke Nnamani. Senior bra, na you talk this word, bra, no na. Dog don dey chop dog. Don tire. Which kind country be this one? Me, I know say now, many, many Igbos go come outside, come dey talk against Peter Obi. I know, I don already know say na so e go be, but coming from you, Senator Nnamani, no, no be you I first expect. But I shock. Oga, wetin? How far? Na appointment you dey find? Abi dem give you little? Let us know, because we no know wetin dey happen to you now, bros. You just burst out direct, talk full ground. No, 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 bros. Something dey involved. My God. Abambaleke. Osimileke Buke. This one no be laugh matter at all. Senator Nnamani just burst out. Say like this, make Peter Obi withdraw im petition against the presidential elect, abi na the president elect. Make e withdraw am. I say, "Sure, daddy, why you dey talk this kind?" Shh. Say, "Make I quiet, make I listen, never finish." You know say if senior men dey talk, you go quiet. I come dey look am. Now e say make Peter Obi join hand and make im followers, that is Obidient, make dem join hand, join the president-elect, make dem build new Nigeria. I say, "Daddy," he say, "Shh, Aproko King don talk." I say, "Okay, I get respect." Make dem no come say Aproko King no get respect. Where come burst my head? He say Peter Obi know say he no get evidence or any level or any level. He say Peter Obi know say he no get level wey he wan take win for appeal or any court. I say Peter Obi no get level. Now dem no fit reply petition. He say no get level. I come say, before I say daddy, I say, "Shh." I say, "Wetin again?" He say Peter Obi na bad belle e dey do. Eh? Chimaroke Nnamani, Peter Obi dey do bad belle. Senior man, senior man, I withdraw my respect, bra. My God. Peter Obi na bad belle for person wey come to build Nigeria, person wey dey talk about how e wan take help Nigeria. You say na bad belle. Oga, if good man like this dey talk how e wan take build Nigeria, then dem come do one kind, one kind for the election, take turn around. Then he say no gree, say he must take him mandate back for court. You come dey call that person bad belle. Oga, make dem leave matter. You be front belle, agree. My God. Say Peter Obi na bad belle. Senior man, senator. I no get respect for you again, bros. Leave all the matter. Ah, see word wey comot your mouth. Daddy, I sure. Anybody wey dey find downfall of another person, na dry bonga. Dry bonga wey no know itself. Dry bonga wey no know itself. Oh, if you dey plan the downfall of your brother, you be dry bonga, you no know yourself. Obidient, time to share this video. Make the world see and hear wetin Senator Nnamani talk about Peter Obi. Say na bad belle. We no go talk anything. He don talk him mind. But we know say this mandate, dem go return am through legal means. We go take our mandate back. Abeg una,